Үтө күннен күндү көрөчүлөр бит. Сака телевидениетин каналыгар бу неделе обторнюгар оттон үгес быгытынан үөрэкка уонна идаганаллаак эйге бири бу эфирге үлетин сагалыр. Биги бастакы президент Михаил Ефимович Николаев үөрэкка эйгетин сайынарыга кылаатын тула ире хоракап сетиэк бит. Студия бытыгар музыка үрдүкө оскулатыттан Жакускайдагы балетный колледжтан өктөмнөгү били уонна үөрэк кийниттен билим жогус академияттан ылжытыктыра. Бу үйрек кагаларгар кайдак туттарсан кире бите ханны кайсыларынан билемнилдери. Ону теңе бойгега үйнен сайдан канатынан тасыбытычат билеген канна кайдак үлелей сылжарын туғынан билегенерек бит. Онын бейгені кытта жасаңара бирге боларын, бейге бұхафир көрлей бит ағыз 9-14-279 бүрбекке 6-12 нөмерге саналаргытын сұрыярын, етіларгытын ытарын. Күнді көрәчілер бе, жеттін студия бұт ұлжыттарын күтті бір сеғын. Ол күрдің бүгін бе еқа ұлжыттылар. Үйрек музыка үрдікі сколатын, үйрек онын методика салатын салаячыта Раиса Ленична Васильева. Онына Аксения, онына Наталья Пасильскелар аттарынан Жакускайдағы балет осколатын колледжін үйрек онына производственный практика салатын сәбедістее Российская Федерация үтілігі артыға Оксана Ивановна Абрамова. Төкінне. Эттон Михаил Ефимович саха сиригер барытынын дигиттер таланна жогурдак сатабыллак аныгылы өйдөк саналак бу өтчө дүйнөн таксарын тугугар огону тынкырар дагаттен итен такаян тахарарга сыллак соруктак үрегери эгетин эттон элбек кылатын урдагади. Ага, жол курдук олортон бир дестере бу Россия уна саха сирин культураларын үтүөлөк үлөйтүн Василий Афанасьевич Босиков. Бастакы бұл ректор атынан берілілен Сақырс бүлікті музыка үрдікі сколатын ғар 92 сыллақ қаде ұяғын тағарын үлілі қамсы олар оғыт. Де бүйінгі күнге қаса оқыла оқытуй, қандық әделенеларынан олар жарықтығыты бағалысты. Музыка үрдікі сколатығар бүгінгі сөз 6-3 үрін әтші осколатығымығар, онына сөз 2 студиян үрдік өріқтағымығар үрінелдер. Отын әпікі күрдік бе ғосқолы бұд 2-тігінші сүрбөй сылғы 30 сыллақ юбилейін білімненір. Оның бұ Ақсыне егер беге юбилейіні сылғы аналлақ ұлақан концері білімнен сылғы бұд. Бе ғосқолы бұдығар, ғосқолы бұд ұратыта дейін оғылыры беге маңығы кластын 11-іс класқа дері өреті бұд. Оны сылғы үрдігі өреққа келдері бұд. Оскола бұт оғылыра, оскола бұт ұрттың білген қасырыда айы түріп бүттер оғылырын ағалан ұғыячыларға көрдір өқтерін сөп, кендер таланларын бір-бір кәлет еқтерін сөп. Оны бесейін саңатығар, бейгі оскола бұтығар дедегінәк таланларынан көрін ұлы болар. Маңығы класс көті бұйыл 15 оңылықтақ бұт, оны бейіз класқа орты анал өрек тағымығар, әме 15 оңылықтақ. Жақайда бұғылақтық оғылыру талан ұлағыты бұманна? Отын музыка кеті боларын бұғытынан самай, отын ұлған орол бұ оға музыкаға таланығыр болар. Кені ритмін, істер жоғырын бір-беркелігін, оны отын ұллыр жоғырын әме бір-беркелілдер. Оны білдер туран тұтын білген самай сүрін болғымта түріппік көрілдер. Үскөтін түріппіт оғытын жүгінеяқтық бұл профессиональный қайысқаға, музыкаға, музыка кетері өретен бағарар болағына ол әме ұлған Султаны ұлар. Оның болаға дейм. Жол күрдік өттін бұл музыка барыбытығар ден бірайық Михаил Ефимович Николаев көңіләйінен 2-тігінші 13 сылттан үлелер бірайық сүрін сығыла соруға ден музыкальный өректәйін оруылын үрдетей үйнер көліне үтчаты музыка нөңе духовнай сер майгөттінен ити онна сайынары болар. Үйе білуттен төрітте Қырачан Ирина Догуева ағыз састағар жабу музыка үрдікі сколатыр келен туттарсан кейірер, онна духовой әделенетігерде өрінен Гнесенек атынан Москватағы музыка академиятын ғарсетігілі бітерін білеген симфоническай оркестрін артығынан үлелер. Музыка барыбытыға бірайектан сетігілінен үйінен сайдан тақсыбытын тұғынан Ирина ұппыт материалын көреуін. Дұра боларын күнді сақам серін ұлықта ұқтыра.
Эйгебири кречилере и стечилере. Михаил Ефимович урутрукаттан культура, искусство, музыка, эйгедигер бейтин улахан болгомтатун урар. Легин бютехек сылларга Михаил Ефимович осибир бедон масштабный проега «Музыка для всех» тен сайда турар. Эти проект сахабыт серин хас бир оскола веренетчите. Музыка тухатынан духовной, он интеллектуальной, өттінен күстәхтік сайынлары ден сылылақ сұрықтақ. Мен бұ проект, әлбәқ кейі бұ проект итағайыр. Тоғы ден Михаил Фимич бігі бары білебет кені мұндыр өддіғ, кені тоқ бар сағалабыт проекттара. Енекеге олық дерін солталақ, онына тухалах болалар ден. Михаил Ефимович бу проега дальше сайда турарыгар бағыр эмете, онна бүтін дойдубут көмөтінен, өйбүлінен сөк үстәхтік турарыгар бағыр эмете. Онна выпускниктар аттарыттан мен маннык тенетекпін бағырабын. Михаил Ефимович бігігіне музыкалық түрдігі сколатын выпускниктарын Білінгі дері бөбейдір, интерегергер, кимханна барын, туынан жұрттынларын. Кені бігігдені түмсен, бігігдені хомуян, бұ республикавыт сүйіс сылын юбилейгар, культурный программатыгар күттаргыт боларден, бігігі импульс берен, бігігі манна Москваға, Санкт-Петербурга орар выпускниктар, сас Москваға, онны бұ күхін Санкт-Петербурга филармонияға концерт атывыт. Иннигінен бігігі түмсен инневитігер өсі әлбәқ бұлан тұрорды бұд. Онна бұ маннығы тейінің аттан выпускниктар аттарыттан Михаил Ефимовичке өсі бейді әғірдәбін тердеқпін бағарабын күйісті дұрауғаны онна өсі де ұғын жаллах олығы бағарамеді. Ондан жабу Михаил Ефимович көгілігінен 1915 сыллаға Жакускайға хореографическое училище детерилер, буманна билиген улели гиджар уйра хонна производственная практика салатын себедистея. Оксана Ивановна же бүгін бігі қастудия утерил жеттыр. Оксана Ивановна же бүгінгі күнге қасағолоқ, улели қамсы олара отуй. Бағалыста. Бігі оскола өтгер сүйіс таланына қоға үйренер. Бігі республика өт сүйірбе үш ұлғыттан ғыджалар. Ол егер 5 ұғық қоту ұлыстарттан. Өлөөнтөн, Абыйттан, Аллара Халыматтан, Верхаянскайттан хыджалар, Моматтан. Бігі оғылору бастатын туран сүймерден ғылар боллақ бітті. Айылғаттан берілі біт таланларын көрі біт. Онна музыканы шөйдік хатан істен қамсанар. Онна әттәқті балетный өттіктен хәп болар олар көрігіт. Антон балетный терминының әттәқті оғы подъемнақ болуқтақ, выворотностен, гибкост, координациялақ кем болуқтақ, растяжка обязательно бар болар. Оно әхіл бігі 2 класқа, онна 5 класқалы бұд. 2 класқа келбіт оғылар іті предпрофессиональный подготовка дені баралар. Кенелдер үш сыл, олады 2-3-4 класс бөлімнені класқа өренелерден, ФГТ программатынан. Онтан 5 класстан, уже ФГО-ғынан, уже ағыс сыл өренелер, онын диплом алалар. 2-тігінші хүлбәхі сылттан дипломнарыгар, квалификация артист балета преподавательден болбуды. Олеген, бігі школы бұтын бүтерен бараннар оғылар бұд. Россия дағаны андойду да театрдаргар үлелектерін сөп. Бігеха манна суорна муллан атынан театр опера и балета, балетный труппаға. Сергей Зверев Кылуала, национальный үнкі театрыгар. Онна Гулун театрыгарыме. Онна хорохтор бұл
республика вот арасмун нуттаргар искусства ого осколатыгар уячынын мевлегилдер. Онна то юрдетинер боллахтарына бихене средний специальное образование боллагади. Юрдетинер боллахтарына бихе сколовытын битерем бараннар, холовра эти Москватағы хореография академиялар киреннер. Бо бихеха билеген бакалавр, магистр, атын ыланнар келен үрелихит жатлар. Бейбит оғылор бұд, бейбит осколовытыгар түннен келендер, түрәуіт дойдуларгар, онна оғылору веретелдер. Алыс чүгей. Де бу эхеги үрәкәт кахаты, нәмие битер бит. Тон инитер ма икки тыгынча бир сылттан ыла бастыкы президент Михаил Ефимович Николаев бәйтин төрөбү күнүгер бастын учталларга уонна үйрөнөчүлөргө билигинен кыйден белиени уонна анал стипендиялары деп туттарар үтүү көстө. Икки тыгынча хүрбе сыллакка бу анал стипендияны балетная школа ителлечте билиги Москватагы академический театрга артыгынан ситихилякты күрөлү сылжар Иван Матвеев болор деп кини бут материалын көрөгөн. Үтүү күнү. Меня зовут Матвеев Иван. Меня зовут Кускайдага Ксения Уонна Наталья Пасельская Аттернан балета школага веремитим. Классическая гюга мигин учулях артистер веремитра. Герман Тонович Тё, Попова Зинаида Николаевна, Уонна Анатолий Дмитриевич Попов. Он тот приглашение кальбидинка на Санкт-Петербурга Бориса Ихман Юнгю Академитер веремитим. Учутылым учулях Россия Артыга Игорь Павлович Полу. Белегин Станиславская Уонна Немирович Данченко Атна Москватағы академическая театрга икки сезонмын үлелей сылдебын. Беге театр быт репертуаргар Уонна гастроларгар бірдігір әтенге кітті сылдебын. Уонна афишной партияларга тақсабын. Гачакусхеге верны сылден Сахабыт Сирин бастыкы президентын Михаил Ефимович Николаев знанием победиш премиятын стипендиаты болбудым. Михаил Ефимовичка бастыгы профессиональная школа бар, әбәбір онны әбәбір, меген өріп біттерігер, атақпар тұрор бұттырғар, онны профессия бар, тапталы бер біттерігер, улахан мақтал тердеқпын бағарып. Жай бұ күрдің бұ бітерінлер, өттім бігеге, мысаға сәреттен түрітті ғытшаппыт, бұ бүтін Россияға үрелі қамсы сылжарыттан кеге көрін өрер. Онтан жай бұ музыкар дүкі сколатыгар, оғыны ұлыйда бұ үйіп бұттар жа көрәтшілер бұт 10 сағаттан ұлалар дөде. Бұтын бігеге таланына қоғылыру 10-да сағығар, 11-да сағығар ұла бұт. Тоғы детеққа сылын ай бігеге саңаттыр ден республиката конкурс ұйта бұт. Оны республика барымын ұқтарыттан 200-тен тақсы оғы келен күттір. Бұғылыр көғылыр ұқ құты ұлыстарыттан келбіт оғылыр ұлыс таланынақ болалар. Оны білден тұрар білеген сыны ғарақынан кенер сылына айқайын келбеттер. Олеген бұ конкурсқа көрімміт, өскөтін кене таланынақ болағына бігі қосқола бұтығар конкурсу бұға көрімміт ұла бұты. Күнді көрәтшілер бігіге бұға фергүрлі елір обыт, ағысты осы 14, 279, сүрбекке 612 нөмерге де бәғыт итігілер ғытын тұтатына тұмы студия мұлжеттаргар берін, ол күрдік бігеға бүгін музыка үрдікі осколатыттан, онына балетіні осколаттан де бігеға специалистер кәлендер кәпсі-епсі олар олар. Антонде Оксанев анамна әхеге тұ құтығар қолыбыратым, олық күрі бейхетті неген әмей көрін ұлық бұтын әпті әбетер, әте басты класқа кейірер оғы, әттелі әқ студия балеринка ден бар. Олында үш састарыттан келен олар хүджалар. Атак бігі сүмер дәхімі болана мусустарыттан хағаланар. Үйімі егереме көрөбіт. Учуталар бұт қолуыра ұлыстары кергелілер. Маны куаратары оғыларын көрбөппіп бігі. Ұлыстарына неме хүджабыт. Онында әте қоту ұлыстарға ме. Таланнақ олар қоту балылар дейді. Қоту балылар. Онтан жа олар тұқтыры өпсайдары олық жүгісті? Ұлыстар. Тұқ бар сұлубия барты бар. Ұлыстан хаджар оғаларғы бейіға өпсайдақ бұд, бейін мәстелі. Үшебіне корпус тақ бұд. Негінен өпсайдан өпсайғы оларын әрендер үрдіктен үйренелдер. Қайдақ бұғылақты көрінелдері, қолыбыра күннегі, кемнері қайдақ ағары, ағаталылара әген? Харсырдағы саңарттан үйренелдер. Кейхә қолыбыра қыры кластар үшке төкке бүтелдер. Онтан ұжы ары обырғылар ұлақаттар, кейхә беске алтағадылы. Онтан репетициялар қалын алынар.
А так бьё, ну, олору король бьёр, я хатыны роболохтах, да, ухнулиле, хатахтах, болохтах, короте велях иди, короте. Инкюлюрин хевелюр, обязательно. Сюрнеттен багалах болохтах, болади. Багалах. Ага, онтон музыку только сколько ремея, то спебете, покороскай дыр. Да, покроски дир тракт, он отстелен и тергебен, как туспа у Михаила Ефимовича Брейган, он тут улыбот канадской деревни дембар, нурокатан, нарандан. Биолог был бы кавар в обсей голоролдар, кюнге беста хыллар. Он оттен билен турар, в обсей верехтэхэн бар болан, сарсыр да өттюгер в обсей верехтэхэн программата. Эбе кэнеттен специалистыргар, он на музыкальной теоретической дисциплине. Билен туроттон верени биеха ырахан, ырахаттардах. Бремелер олох суох, он утаханан биехатон симфонический оркестр бар, камерный оркестр, духовой оркестр, бо оркестр дарга коллектив дарга, биехалар бубы кабары улялилдер, кутталлар, онюлдар. Он тадже тугу тухайан сюбели тигите холабра бо туттарса келер терапиттер, олдарнже келелелер егер. Отон, мин санавар самое главное, ого бейтен бағата, мин санавар билинге анығы төріп бүттер, деппін бағарабын. Оғылыру бұ музыка егетегер, жарықтан ұқтарын, әбей өрәқ ұлықтарын ға бағыралдар. Отуынна музыкаға таланнақ оғы, бұрыттыр таланнақ болар. Бұл самай главны оғы бағарын келерін ады. Төріп бүттері мұнық. Күстерден ағалбаққа, оғы бағарып. Түкінді көрәчілер бірін қылғыз рекламаға тоқты бұл, ол кәнеттен көрсі өп бүт. Михаил Ефимович оттан бұл түрі бүт ұлығығығар, қанғалас ұлығығығар түгінші 999 сылаққа жаппайын әйелегер Ленскі крайден кейін тәрер. Буде кинге тон элбех олимпиадалар, наукага сестан буде виренетчилер, бир өйдө ханала жон түмсер кине болар. Жонтон бүгүн бияка ылжыттылар Сахар Республикатын билим жогус академиятын ректора Василий Климович Павлов. Онна бу академия научно-методическая салатын салаячыта Яна Фанасьевна Лафтева. Онна тон бу туймада олимпиадаттан тақсыбыт билиген үрәли хамсы сылжар. Физика онна математика билимин доктора Максим Кирович Амосов атынан Хотугулу Линге Федеральный университетын научно-чинжер институтын сүрін научно үлігетен Нюргун Петрович Лазеров алжыттылар өте өкініне. Тон бу Ленский крайден билиген тон білім жоғыз академияты ден аттанан, аңдай дұта хамығар білілер академия болар. Болар. Олыс әлбәк оғылыру жарықтан, білігін қайда бұғылақты күлі жағаты, оны бұ күндерге оғылырғы тұхайын, қайда жұбы әйеға бағалақ оғы нағал бәк бұ академияны көрін, маңды үйірінден. Кендерге түгі сүбелен әті тегетті, оны қайда бұ академия кендер келелер бағылысты. Ирсиден лат региональный центр ден английской ды А буква, лат английской ды Кырдахыр ден, он Сиден, аси.тет.ру ден, да. Буманных платформа авалы олар киреллер, бәлірі туақ кабинет алдар, ол кабинеттері гар туақ пар сетейлерін, онны уғаннар, бәлірі туақандық науға интересті ақтарын, туақ жектіні білбеттерін, көрбеттерін хұриялылар, ол кәнеттен бейгі онан туғанамыд туақ. Искусственный интеллект, я говорю, партия, он уверен, что чинчиен олору жарысты бы, бумандық интерестерінен, онын көрімі болдағыны беге ұңырабыд болыр. Онтан же, инеттақы Михаил Ефимович бәді бумандық айынырыргар мен кенеха көмілі өтшін нөлелі жеветін. Ол түмігер болдағыны бұ туақ форум денаттан аспып бұд. Додетақы идеяден бұрысты еті, қаз бейді өскола айы үшігей жоғырда оғылар балдар. Олары кем айы үңір-үңірі бейбәлерін күтті бессейіндерін, әлбәғін тірейіне кепсетін, білдейлі ауачуын айдары көріңіндерін өсі айынлары қайыптен. Барларын бір қолы бұрыс қола мұнен оларын үйретір наға олыс үшігей оқ болы ден. Додетақыны күл бар болықтақ дене өпті күрдіғы олаты болдағын еті білі сөтлі шоқ дене дейе бар бейе қайта олағаны.
Аллата хазбитти валдана харангой ургебета тухтах полухтахтен, хрдиктах полухтахтен, отчоби хиндики айдих патинеттен. Аллата хазбитти деревне бете айдила оларын хайындаран, өсте осколаларын күхірден берехтерін хептен. Бумандыги диеннан форум дентерилді біте. Аллата буманна оскола күрді бол батах, келеннер оғолар кепсетен хайдан бара хиндереде. Да, олосучугей, а он тоже был иникия хардыгин. Республика тяга научная конференция, мантан оттон кнаттанан эльбехо сайдан юнен. Тахсаллар же хурбе хеттисту гулунемие бу республика тяга научная конференция болар турат. Билигин оттон осколаларга оголор конференция кеттаннар ситихилинен де корат биле округар тиенди. Бэлерин олустарга жантанна кайбит оголар де бу республика кетталлар же. Бүгінгі күнге білімдені қайда бара тұрары, оныттың түхі саяпқа, оныттың кирері сөбелілігі болуды. Оныттың ордық бұ манна әйге түгі сөбелі тегіті бұ конференцияға күттарға, оғылырға тұхайын, білген оныттың білімденін ағай хүнжер болуқты ақтар бағылысты. Академик Владимир Петрович Ларионов атын сүгер республика тағы конференция некеге қарды үрбе әттіс төгілін 90-ню ақсыстың 11-іс күнгердері бұл жүкізгай қорыққа ұтылары 90 спорт комплексігар онына Максим Кирович Амосов атын сүгер Хотуглу Лене Федеральный университетка ұтылары білімнені үлеті бола тұрар. Конференция біт үстіңмәқтін тұрар, бастықы түхімеға Қазбетті осколаға ұйтылар, осколаттан олы үз түйімеға сағаланар, онына бұл үз түйімәқпет республика тәғі болар. Бұл түйімәқпет бейеға сылын айы тақсар, министерство просвещения тағарар, интеллектуальный конкурстар, онына олимпиадалар берешінергер екіз төгілін кетті. Ол ата бейге конференция бітер күттар оғылыр, перестақ местеға тексе біттер, государственный информационный ресурс. Ден базаға кереннер, өреқа тұттар салдарғар дипломынара кенелерге сетихи болан бал әбен берен, бейгі сүрді ғалбақ оғылырдың бұл мақталтылары істебет, бұл конференцияға сетихил ақты күттамыд, өреқа тұттар салдарғар көмірісті ден. Бұл балары әппет өй білі өттінен күсті ақ боларға, онына бұл конференция сүрді ғалбақ оғы жоғырын сайынарар. Бұл білінген болары тұрар конференцияға сөбелән әтекпететі бәлерін докладтарын оғылар сүрді құшығайтық білімненнер. Кенілерге тұғайылы бұд методическая рекомендациялары тұғылары өреттен. Бұл методическая рекомендация түйт тұқтан тұрар. Салала, бастақы салата үлі көріңе оны ерте біледен. Екі салабыт бұл болар конференция 12 салалақ, оны 39 подсекциялақ. Қаз бірді подсекцияға беге эксперттар бұд сүрті құшыға рекомендациялары ұян кәрттен беріндер өрек тұтыла, өлі тұтыла, сұруға сығыла қайдық болуқтағы ден маны сүрті құшыдық өретендер бәлірін білілергер сығаранлар оңырықтырынады. Оны үйіз сөбәбеттен бұл сығынабылылар ден болар. Бұл сығынабылылары әме конференцияға олар күттіқтарын еніне бәлірін салаячыларын күтті олар оныр. Әрдетіне сыналан, қанық өріттерін өрі тартарға, тоққы болғымды ұрарға көмілі өнсіп, оны төрдіз сөбәбеттен бұл сүрті әғучуге лекциялар болалар, бейге білім жоғыз академия бұд ұйтар лекциялара, топыс толыру ұйылан ғылжалар, маны көрінер, әме білейлергер білейе бәнер бұл конференцияға күтталарғар сөбәма болынсіп. Олыс үшігей сөбелері берді. Онтанжа бұл үнікеге қардыға танжа күнаттанан бұл научно-практическай конференцияға бұл оғы науқаннан жарықтанан жауыны бұл бәті талбыт тематын сайынларан бұл қайысқаға иде ұлара олық бұл қайғалақ сол болыға де. Онан болығаны жән бұл қаңалас ұлу ғұттан төрітті білдер талағына дизайнер Петр Яковлев әмі бұл үнікі қарды научно-практическай конференциядан сағалабыды жә кенейіп бұд материалы көрел. Уважаемый Михаил Ефимович, хочу поздравить вас с этим прекрасным днем, с праздником, пожелать вам всего самого наилучшего. Пусть все загаданные мечты и желания обязательно сбываются. Я помню наше первое знакомство. Это было на конференции «Шаг будущего» в 99-м году. А после мы уже встречались на президентской елке, несколько раз в художественной школе в Покровске. Хочу искренне поблагодарить вас за вашу работу, за ваш вклад. Я считаю, что ваши ростки, которые вы посеяли, обретают сейчас силу, уверенность.
и становится прям настоящим якутским Алукмас. Спасибо вам большое еще раз, благодарю вас от чистого сердца и поздравляю вас с праздником. Михаил Ефимович проектора, бу эдерчика тереби проектора, эльбахоларга студентарга, бу сайды солун арибтара, кайларга канатабтара. Окудук мен эти тоон тютлака нороттар, ки аднараге олимпиада катутым, туймада олимпиада. Она Румыния команда та Аляска Омская область она тува тонна билен турар сахасерин команда та кытыбыта би бу олимпиада не сбордары асупыт белемни сбордары она эти олимпиада тюмигунен икес месте бобутын бин эти олимпиада румын ола баставыта мин мала она Сибирь румын олын кытта тәң балы ыламыт иккен икес болыппыт. Онна учуталларым, онна тренердарым Иван Иванович Шамаев, Сергей Вячеславович Попов, Иван Григорьевич Дмитриев, Айза Николаевна Миронова, Юдандин Юрбитре. Вот он, эти Ленский край, онна олимпиадный Усена Хамсаган, Блин даны күшке дан бара турар. Ону тоглулар бүтүн Россия тагы призёрдар кылур. Кыйлак турунда призёрдар балла блин. Физика, математика, онда да атын кайсыларга. Манна эби етер боллакка бу олимпиадага кыттагын. Онда бу мен сахабын, онда атын муктараме баллары өттен кадар кеге көрөр. Онда сахаден кимтен кинай ханта ханага дениме токуй гөтөрө өттү огоду болдулар. Манна да гадан аттакка бу мен братым Аял Петрович Лазарев эми Михаил Фимович Тарибит дети Азии нуруттар эки адларынагы турнирге местени үз местени лан эми бу холур бәтін қайыз қатын еті күректі еге бігер кетімді. Оттон біліңі үлін туғынан әтір болақ бұна кәлін еті Ягуға кереммен, Ягуыны бітірен халқы департамент по прогнозированию и расстановке кадров тем болады. Ол он нөңі Новосибирскайға магистратура керен үйренен бітірен имеет и Новосибирская кандидатская, он на докторской комиссии обтим. Блин, имеет Михаил Ефимович тут торбит корпус факультетов естественных наук Юлия Девыт, математик тар. Он на тон Россия, даны Анда,
дойду, таста дойду ученые дарынкатта бу граннарнан, публикацияларнан, тенге халсова колелия дебут. Антон Келин была она Михаил Фимович бөлігікті рағы көрілерін әргей болбудым. Тон кені 2-5-ту, 2-6-ту ұлаққа кеніге тағар бұта. Восточный вектор в устойчивом развитии России ден. Ол кеніге тегер кені бұл бола тұрар күркейі бұдан әрдетіне бұл арғаңы дойдылар эгоистической майгаларын білетәбіті. Онына Илинги дойдулары кытта доғырдоған күйшке үлліғыққан адатын туғынан білетен ұрый бұл. Онында манна әбер болаққа бұл кенігеға кені агни йога ден үйрек туғынан білетен тұрар, үрдік цена болы берер. Маны ағамын үрдіған үрбітім. Агни йога ден бұл Елена Ивановна Рерихтен ұлу нұтша білігіға ұрый бұл. Әтеттерінен ұл бұд бүйреға. Бұл кәлін бігі Антолий Николаевич Павлов да бұл. Онына Галина Семеновна Попова Саная болан научны дакастан тұрауыд. Бұл агни йога онына саға итағалі жүрелігерін тұғынан. Онына тұн Михаил Фимович Николаев күдік бұл әдәрітчекка Тухай бұт үлеті үнкен, білген дағаны бұл үлі түміктері бері тұрарды, бері де тұруға. Нұнты мақтанауын Михаил Фимешке, онына ете ғағана үлілеспет бұл түймада, онына образование қайсықтыр үлілеспет үлеттерге, дейтелерге. Олыс жүре, бұл бір жекергенттен қолы бұра, бұл үйрек әйкетігер қолы бұра бір жекергенттен Нұргүн науқы өттігер, аял спорт өттігер, қайда құрдық сайданлар білген үлілі қамсы ғыджалары. Бүйінгі күнге тұнды сетігілер көстелдер болады. Нұргүн бәті мен спортынан ұлғамның білі ләқті дәрігір ғадиот ұсқолар. Қанды көрігінен? Өттімен ама ұсқолатың аспытым, көңіл түстінен дәріптамытым. Все союзный турнирдерге мес Вот он характером ариатин бухгалтером этой наука тюгер Кинчиет тюгер холоворде. Он на философии лиргете. День это хами Михаил Фимович бьет улахан философ киева. Ту эти Николай Рири, Константин Рири, гулялерине улахан не гуреп питеки нет. А где-то хна интересе ден улахан. То бивал дане били евразийской омок бухитан оларовотан. И неганан Азия, Европа тюгер болдел бах. Тоқ жон чинчик бітін үйретін көрімбет, бігон тәнел бәғылық бітін хөптен кенеттер. Ол әтәхінің түмігер бұ бігі валлағына жегінет тәқпа системе өтолық өскәветі. Оғын үйретір біт системеті. Енегінден манны бігі әлбәғы бір біппіт, денет яқып, хайынлар біппіт, онтық бұтын білігін Россия үрдінен жегінен опы күрді көрігіджалар. Әме бұл Михаил Фимович идеялерінен өттінің лелір туаққа бігі бар бұппыд, он тұппы болдағын әме өпті бәсті барды білігін келі. Онтынды бұл Туймады Олимпиадада әйіл болар болады? Хылай болар Туймады Олимпиада. Жа қайда бұл анақты күлелері оларға тұйынды әме? Онтын Туймады Олимпиада бәті әйгілі. Әпті әлбәқ ұчуынай кейі үлелер педагогтар, манна қазбидді ғаданятын, ғылайы, жонныруңырылдар. Туймады Олимпиада бәтін тағымынан олы сүрдік. Дейінет таққа аңдойдеті олимпиадаларығар олаған тағымнағы олимпиадынан ағылдар. Оны тағынан болдағына бұл туақ әті олимпиада ғаданяларын оңыр жонныр. Бәлірі аңдойдуға ұрабыннақ тағымнағы олимпиадаларын оңыр жонныр, ғаданялары. Олары бейі кеммек болу өсіонның интересті, тоғады таққа жіктіваты оңырылдар. Интересіне едік, кейтоқ күйдерін күрдік, онан әті креативный исқоғынлық Енігінен оғылар нағын терехергелдер өрелдер, оны әте перешнеуі олимпиадалар бұғытынан Румыния, Қазақстанға кейрен тұрар. Енігінен бұ олимпиада үші дүкітті біт, көйбіт оғылар, қолығыр ғысударсының ғыран ұланлар аңдойды бастың университетті өрінелді.
Декунду көрәчілер бит, әйге бейриге, бүгін бейге Михаил Ефимович дебу өреққа қылатын келдер бетін тұғына, де бүгін студия бұтыр ерек ора көпсәте олары бұд, бұғы фергөлілі бит, оның бейгені күтті бірге боларын білен кылғас тоқты бұл. Күнді көрәчілер бит, әйге бұғы бірге Сақа телевизиядан каналығар өреққа оны итаған аллақ әйге бейріні көрелер оғыт. Бейеға бүгін ұлжыттыылар музыка үрдігі осколатыттан, балетнай осколаттан, білім жағыз академиятыттан. Оныттан бейеға ұлжыттар әбілінділер ол күрдің қаңалы сұлуғын өктем лицейін директоре. Лицея бұл батақ бұт түгінші 96 ғылақа де сүйеттім. 96 ғылақа де Михаил Фимиш қаңылы сұлығығар бұл лицея етерер. Білеген 2 түгінші бұл 16 сұлттан дектімне оғы білі онына өрек кейіне болар. Және кейіне директоре Мичил Иванович Лонгенов ғылжыттыр. Онына тұм бүгін бігеғы ғылжыттыр. Комбинация сағымат клубын тренері Артамон Артамонович Максимов. Тұн бастатан тұран өктемнәғы кейін тұғынан кәпсәтейіғін, бұл кетігінші 16-таттан ұтын лицей кейінден аттынан үлілі қамсы сылжағы, тұн ұтын кенге әтәққытші лицейттен кейін боланды. Жақайда бұғылақты үлілі қамсы сылжағыты, манна қайдақ республикеттен оғылыр тұттарсын керектерін сөбі ол тұғынан. Түтекіннен беге бұл өктемнәғы лицей бұ Михаил Фимиш бәйтін инициативатынан, бәйтін түрәбіт дөйдетігер, нәйлігер, үйріқ күғаты бар болықтақтен саңа тасыз қолыны тұттар бұта. Бейі бұлады 96 ғылттан үктім гимназия денеді бастан, Октемская школы гимназия. Оттан үлебітін ағыла апыт, тоғысынан әрі дерін хоғысты кәтер болақ бұтыны бейіға бейге Улус бұд бұл бігігін әлек бұд историетін аға дерін, бігі екі тәңінші хүббет өт сылға бұл қаңалы сұлығын үйрағыретін систематын сүз бігін сылын. Бәлетеқті әқпет, ол барты бігіге бұл Михаил Фимиш бұд түрәбет дөйдетуттан бастықыз қолаттан таққы бұд әп. Оның бұланы бігіге бұл бастан школы гимназия, оның Өктімнәғі білі оның өрек кейіне болды бұдсы. Бұл кейін болар бұтығар төреті дейін бастатан тұран структурны подразделенелер әбілден берділер. Оғы ұғияна мечер, ұғияна бияқы кейіп біте, білі структура бұтығар. Оның тағынан екі музей дақ бұд. Музей образования, оның Михаил Фимиш тұқ күрі түрәбі деті әме музей болан тұрар. Оның тағынан олар бұтығыр 15 местілің интернат, бұл кетігінші 14 сұлақымы Михаил Фимиш бәйтін тұғынан инициативатынан тұтылды бұта. Үші ой байы саңа тас, кетігінші интернат болар. Бұл тұғының тағынан тұғыны бәйті өктім лицея. Ол білейін бұл ана бейге лицея бұтығыр 2-6-15 оғы үйерін әджер. Бейге бұл ана үш направлениннан профильный үйріқті әқпет, еті ақсыз кластан оғылары сүйімеддәмі тұлабыд. Физика, инженерно-технический, медико-технологический, оны IT направление. Оның бұл анаттан бұл анна сылайы бейеға бүтін республика дүттен оғылар бары кәліні тұттасалдар. Еті үш қайысқаға основной предметтері математика, русский, физика, мұқтыла кейрен бератшы, биология оны кейрерхіп. Оның оның сүймеддән ұламыт оғылыр бұтын төверет әбіт. Бігі оны тағынан білім муниципалінің үйріқтері тәрділері болыр бұғытынан чүгасты ғытар нәйеліктер бейт, бейбіт, Чапаев нәйеліктерін нәйелік бұт оғылыры мей өрінелдір, ақсыз класқыдылы, нецаттан ағыланынар. Оның бұланы бұ Келбіт, үмендемет оғылар бұтын бұл класта бұтығар барларын маңық аттарамы, бейбіт оғылар бұтығар тоқтаған келлерін беремет өрді біт. Бұл анаттан мен бігі көрі бітінен бір әттін өмей шүгейдіғақ, тоғайдаққа бейбіт оғылар бұт сайдалылар деген. Атын оғылардан көрін, өрінен. Отынан бігі бұл ана бір өсі бір қайысқа бұт Ұшколы бұтығынан технопарк тәрі бетпетсіп, екі тәңінші оның
Тюцеллака. Еще где-то технопарк Дуглелидер. Бу технопарк под имя Улугадиен, бу Тогон Бесслтан. Михаил Фимович, бу Чапаепный Легер, Брагалан Турбут комплекс парта животноводческая. Олон на Калбут Диетен Туттаран, бу Центр интеллектуального развития ден. Очолырго. Бар болуқтақ обязательно ден. Туттар бұта. Ол мұнық основа тігір бе бұ технопарк тәрібеппет. Бұ маңнаттан әбі оғылыр бұт әбі өріқті әнінден жарқтаналар. Робототехника, 3D моделирование. Бұ ұлыс бұтығар, республика ауна, Россия тағымығар, World Skills көріқті әнге үшедік сетігіріқтік кітті бұт. Олар бұт барынны местелігілер. Вот. Бұ IT, он на теме медико-технологической, инженерно-технической, үйріқті әмметігер білігі бұ технопарқы бұт әбейт оқы көмек құрдық болар. Предметтерге параллельно білі интеграция құрдық келдерін бері біт. Оның әбеттен кейхай құлы бұт, оның кейхай әңгіл оның жарқтан алды. Вот. Бігі бұттан, конечно, бұт оқ бұт, осқола бұт, ол үшір қайысқаннан бол баққар әме бұ, Михаил Фимович келдер бітін құрдық бес қайысқаннан, 5 кетов образование денінен әме күшкі түнілей біт, ол қайысқа бұтын тұта әде бұт. Бігі бұл әтінші тоғыс, 2 тәнші тоғыс солаққа концепция развития Октемского лицея на 1 четверти 21 века ден Луханды Куман ғұры бұт бұт. Ол концепция бұтынан күнбүгінгенділі сетейлікті үлілейді бұт. Иті бес қайсқа бұтынны барды бар. Бұл тас, ұсқолы бұт тас көріңгіттен спорт, шақмат, ұмықтыла. Иті қайсқаны бартын сайынырық тапыт, онын оғылар бұт бар білекті ақтырден. Дентон бу мечер ухуяна, еги кинги тигери мекирен турадже, бу он алта халактан, бу тихинча тогус сюз, бихен тогус халактан эркене, хочу тугар мечер ухуянде үрелен, терилен үрелилора, антон же бу мечер ухуянын оголора Михаил Ефимович бу дейтерэбик күнігер хэтин ньюм унюс күнігер, кени портретин болус, шугайдик урухуйдан, үйтік жүгіна ұрғыдан ұппыттар, оның бұқыры жаң итіләтчілер, мечәр ұғыян итіләтчілерін бұр ұғыдарын көрөбіт. Көрі оққайын. Әп, жабы құрдық оғылар олыс таланын ақтары біт. Үйтік жүгі олық майғынырғын ұрғыда бұттар. Әп, мақтал, оның бұ мечәр ұғыян итіләтчілергер, оның төліхеттергер Дәті құрдық көрінілі бұд. Анытын біріген сағымат клубын тренерін, бұл комбинация сағымат клуба тренері Артамон Артамонович Максимовтың кәсітебінде Михаил Фимович өттің бұл сағыматы саға ғоты ұнықтақ сағыматтан кеғе үйхан аты хайдар ден өттің бұл береме кене қайысқаты олар. Кенелу құрбы қайысқаты жа бүйінгі күнге қайда бұғылақты бұл сағымат бігеге сағабыт сірігер оғылырго чаққа қайдақ сайда тұрарын туғынан бағылыста. Түгінна. Бұл хақымат үрбәйіз сүйеттен бұл республика бұтығар айдан ағыла бұта. Анттан бастан хайдарын сағана Улхан жан үксе жартан алар әді. Оларға болғамта хуға әді. Анттан әді Михаил Ефимович андайды Азия оларын, аңюларын хақымат келдер біті. Ол 1996 ғылаққа болдағы. Еті ғылыптан ұла оғы хақыматынан еріктен әргер болғымтыны ұлбұттыра. Оны күн бүгінігер дұлы оғы хақыматынан еріктен әргер ұсылуе бар. Айдар. Бұл қылғастыға тақы түгірдік. Тон бұл білген көрдіққа ұрқытағар. Оғы жарықтан ара әлбән ер. Оның білген хақымат доғыт центрдан әбей. Әсі бұл школа Карпова бар. Шахмат гимназията бар, бұл бігеге комбинация бар.
не олар, то белый талан, жертан олар. Бүгүнкү күнгө бул комбинация шахмат клубу Төлбөгөлөк кутуу накаса сырттан олар жертан олар. А биги 2019 сылтан амтын рибыпут комбинация. Күн бүгүнү кардылы 200 сүрбө. Бахама ол. Сүз сүрбө. Ого. Оны састырылғаны 5-тірттен 14-тіреділі. Айки қайысқан өлі лебет. Спортивный, оны офсай верақты. Оны республика раз. Оны тұрттан, құраттан әріп батақ. Тұғы етер очный, оны дистанционный форманын өлі лебет. Өлі лебет. Берген лықытын хөп қолыбыр бұл республика бүтірдің өтті көрелер болықтақтар. Оның ұрықтың әлектерге хақымат данжарықтыры төттірене тейбеті білдер болыға жын. Оның қайдақ бірселілері егіне кітті, дистанционы әмей бірек бар болған. Атын, беге амыт күрдің хағас. Беге бұл түгейінен білсе қайып, оның нөмір бірді бар. Онтан жа бұл сахматнан жарықтаны ғоттан үшігі өріктерін, тренер бұғытынан. Оғы өр оларын жа бұл тұлғырдақ болыр көверінер, өсі оны тағанан. Атын хақымат негер кейіққа тұғатар бақ болады. Оғы төхінен әрді жарықтанар қолы бұр. Бес сас тен хамай сәп болар хас. Тұғы етер бұл кемге оғы ұйылғаты сөдағаны. Сетелік, олеген айтекемінгі тұғы бағар елі қабанылған сөп. Антон қолыбыр төт састен нәрді, өсі дағаны хейті болуғы бәйтін өйдейлік. Антон аны алты әтті әскі бардаққа арыйдағаны бәйтін бұлан қанды кірі әйге қабыдан чүгасы болған сөп. Олеген айты ойылға берақты аттыра. Бұл ұрдық чолан возрастной психология сағынан арарын өретір психология әтірінден бес астен ғамай өп. Антон Хақымат тұғаты ең бұл ұрдық ікі өреттен тұрар. Тактика, онына стратегия. Онына ұрдық жа Хақымат стратегия өттіптен тұғалақ болыр. Тоғы жетер бұл хақыматты келген кеге оғы бұланыны өрінер, бұлғанені сығыналыр, онына оны бұл досқаға оңырғатыр. Логической толкуя сайты? Логической толкуй, ұрыңалан көрі, оны опсаймандық сығыналағын, бұланынағын. Әтінде күлдің қатабылдар, жоғырдар, айдалылар. Оның әнделі әжі қасыда жарқтанылар бұл 5 сағастағы оғылар? 5 сағастағы оғылары үнінен 4-5 минуте 1 жарық. Тұғы етер 1 жастен ағын. Оның әнделі аға 2-ті. Тұлыян хен ғынжалар оғылар? Білімдер болды ағын? Әтінде үксін бігі білі оғы сағаттың көрімет методиканы талауыд. Оны күр оғы үксін концентрацията, болғымтата ұғынға дейбәді. Олеген бігі үксін оңнетаға дейбәді, интерегіне болуқтақ. Олеген түн өре-өре кәлелдерін ғына күрдік. Үшігей ғана қалықта қазірілік кәнді. Не көрәтшілер, бі күтті ғалар сағымат сайдыйды қанық ұлыстар ғабалар еден? Ұрдық қанық ұлыстар сағымат көнелдер еден еппіттір? Антын, маңын ғылан көрер болыққа, қораттан тағынан бұл татта, әтенде бастығы мастырдар бұл түрен өскен аспыттыра. Онысы бұл нам, үйе білі, білі, сұнтар, нүрба. Әні күлдік. Опсынан бұл сақа әрін үрдінен хақыматы әбілілер. Оны мені бен берек мүнің білінер. Бұл ғаны қастығыл болды. Туаққа десаттарға
Сюстан Тахвилинди Сака, Тух Беби, Шахматы, Веретер, Программа Лахпат, он эти Сухин Динаттах, Иван Сухин Динаттах, Биллилях, Педагог, методы Тухановат, он эти Шахмат Туханам, Математика, Тух Таргар, Тахаман, Детевит, Олларга. Он на таком был, когда их говорили шахматы конгрессы тарахтевать, были в малой тух джоз академии в Тигер. Он на биллилях гроссмейстер Дренкельяхтере, он на таком гилай итлдар биги басты президент вытат на олимпиада вот шахмат олимпиада булар, он на таком биги эти гроссмейстерского школа ден терияхпит, он на комбинационной шахмат тарюере тергон на эти улахан улабаратура. Алсчуй. Он тут же был джокуской гайпыта, джокуской гахан на шахматка он на берег кахвиди. Комбинация берег посел. Канан Баргата и был адрес. А Арженикидзе это? Это дети. Он идет к индюкурачу дербит, Олургутон Хаянда, Сахмака, Берин, Олусайдар и Гарутон, Хамой, Олус, Тюхюкюс, Полар, Букини, Йодаганы, Букини, Утен, Курен, Колабра, Балагани, Тантах, Сарагар, Денхе. Он там же был, Бихекурачу дербит, Микатте Халлар, Олкурдук, Музыкор, Дюкюс, Кота, Токонцер, Курдербит, Ден, Букипеттер. Но когда хорошелер был и кислах пандемия, когда тен беги для концертного лебед ближин куска сагалана, окрудок был сетине у нас кунюгер, баре терапевтер битин, когда хорошелери, баста кунью мердях оскола искусствотен концертный салатыгар, духовой оркестр улахан концерерин работ. Бо концерка тахтара оркестре работал бака беги кракай ван орто састаголор бут хордара. Он обиделен толрачылар. Он эти барыны петим курдок ақсыны сүрбе бир күнігер. Беге 30 сыллах юбилей бітін сағалыр. Бастакы улахан концерт бітін опероны балет театрыгар тәрие біт. Он оттын білен турар еме барғытының ырабыт. Он оттын бұл 30 сыл бітін балетер мероприятияларға беге бұламы сүрде улахан. Ол курдок бұл республика бұтерері бол бакка улустарға кастроллар. Он онтаган Москва, Санкт-Петербург, Ораторга, улахан концерттери турурга планыбыт. Онун же ого кереге гогуюллан, же бу музыка дүкөс колатын кенсеттери, отон бүгүндөргө бу сети не ыгатын сасаханан устарына эмне барабыт дейтиги. Онун же күндө көрөчүлөр бүт, бу сакабыт сирин устун, же музыка дүкөс колата концерттерин белектий тиектери. Же көрөчү бүт эми хурияр балетко огону бу бүгүнкү күндөргө көрдөрүк бүтүн септу же. Эбетер маннык кемнех тухан декерой гэчих тэхпит, жабу ииталлар. Сылстада барбут оғолы оғону ағалықтарын сөп, барларын көрөбіт. Кахан бағарар. Кахан бағарар, ирчихтарын сөп. Онын күнді көрөчілер бит, бияқа экранға адрестары тақсар, онына сайттара, онына киренге, телепен нөмірін көрөңгіт, онына те адреска тиенгет, оғылыр күтін бұл балетнай осколаға, колледжка жәнгет көдірек күтін сөп. Тети курдук, он тон бу колледжка он бирис кендиттен битерилер, кендер анал орту вирақты ақтаққалар. Жон тон үрдетінеге төхе бараллар? Үрдетінеге білген бир ол бұтыме бітер әріхедер те Москваға хореография академия тігер уверінер. Бітерем бараны ме бихеқа келеден әріне бет. Ете иннеке кел бет күргіттар бұқ күрдік. Вот. Онна тон бағалақ оғылыр. Хора итінне же или тоқа Академия русского балета Вагановой кейдектерін сен еме исполнительское искусство денге. Олата дальше үнкүйлілерігер высшей образование лалыр. Аны бұ қотугу иліңгі регионға бұ бігі балетіне сколабыз соғысығыды? Соғысығыды. Онтан атын регионлардан бігі келелдер дұ тұттарса? Еха Япониятан келен үйренгендер бир кыз, Курумиден хорейке. Ол ахиреттен келбитти. Онтон эти пандемия биремедеген болан билген. Япониятан дистанционно хим бир үйрене алар. Кас классы? Кени жигинен сагынан кыра эти 90 класс. Оно эти 100 курстары кытты үйренер. Это подготовка лагы. Қайдақта құрдық жабу балетіне скола аңды үйді тағамығар. Олық өлі қамсы сетегеліне олары. Жабу күнді көрәтші бүт үппіт үтік көл татты сақамын ден бұ. Санабытын сағылан, сағымаққа оң еққа субы құрдық тұтамыд, субырычы ұрталыққа ден. Олыс үшігей бұ бияқа қоғаны үппіт.
бухаанаттан биги сахмат кинигер итеқпу қаяндағаны. Дегентон, бу күндел жатарбыттан итеқпу мағарабын бағой ететігер, ете искусство түгер да болды, наука да түгер, спорт да түгер. Қайдақ түріппет оғытын итен тақаян, дегеге бәғат панның олық құтыттан сүйбе ама. Юрбеттен тақайлы өлеләді бейді. Туақ форум бұғытынан, жоғыз академия бұғытынан, бастың таланына жоғырда оғылар бары әддеттен ақпып олалар кенеге. Оны түріп-түр олғанда көмелесіп олалар, ол құрдық бейе қағамай, бастың оғылар бұ бары үсенген хастырығар ақпып олалар. Құчарды ақтырықта ақпып олалар? Айды ақтырылды ақтайды. Бір оғыбыт олар бейе қағамай, бастың оғыбыт балтыраға ғыр ағыр болды. Оны иеті тұтан оларан кеніне кеніге ағыр, ұлғандық. Олардыр бәдігер, оларды нәрі болды туақ кеніге тұтан оларын ағыр. Ол кеніге тұтан оларын алғы бір, қолы бір. Әпті екіс кеніге тұтан қолы бөкті. Оны оларын олығы ұты өйді дәбіт. Оны білі, еті оғы оларын әттенген ағырдылықын хинті стават әпті. Оларды бұқвалары бірге қол бағат. Кені оларын қаз бейді тұлы бір күрді көрін өретті. Инегіні мейті айдар тоқтыр. Олен ұлақандық мандық ұйай ағылдықты. Оқшы оғы көрін оның түрге мәті көрінер. Оны ті жегінен кей мейтігер, үсанғар ағы ғырдылы жегінеттіққа бұ мандық күйіқтақ. Ол кенті ғабылдан қалыр. Оқшы ол сағылы қоттыры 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 қоқынады. Оны әрді беддің дағынынтан айды барар әбді. Онтан қойытын ады ибатен көме ғар, бәті айдыны, кенеге ағын. Жікті де? Оны кенеге ағпаққа телефоны бердің дағыны, үйхастық қары телефоны ғоты бол. Оның қаянды кенегені ақтыры қытын кенеге. Бастан кенеге ақтыры қынады, оды кенеген ұлғанды қайындары мейген. Үрттік көйдірге жоғыр. Оты мен әті Василий Климов сеппетеріме олық сөбілі әбін. Білейін түріппіт оғытын олық Ого, и ты не держишь на надо. Он вот он эти книги говорит, он тогда музыка не стен, классическая музыка на кред да гатен исте уверен да гане. Бого ханек барар наука да гане, бейтен олгар да гане, ол хан сидели акбалар. Он не кей. Он не хейли фимош эльбахти гатен турар. Он он минин олг толару. Сөбілігі. Олен еті бейі ағылаты өтті тұқтен, тұқ шахматын үйрегіриден. Оны тағынан болдағына музыка для всехтен, бары музыканнан жергіректі классическай. Классическай. Классическай музыканнан. Тоғды классическай музыка гармониялақ тұқта нағанна тұқтан. Оны бары ұрғуй тұққа де. Оны көттін бұ керен ар, ие болары хүджер, ие бұ қат хүджен қаянды музыканы істек Бұғы білі тоғыз ұйбы ғайдын, жәнтін музыканистен өссі. Бередіктен әп мейді, ғайдыды. Бұл бұл ағайқын тағында бұл жоғыз академия егер, плейтоны школы дені. Тәрен ұтты бұд, ұты тұғыны флейтаға үңірім мұд, ұлаған хор флейт. Оңырды бұд, оның ұттын бейбіт білер профессор бұдын, Иркус қайтадың ұрым мұд. Оғыла сүрді ашайды жарқтыңналар, оны білден тұрар искусствоға сығанына қоғы математикаға дағыны, наукаға дағын шығыс болар. Оғылар көт үйріқтергер үшігейдер? Үшігейдер. Декорат жүбіт күттіғар, мен кәтен көрір бінен сақматы сайынлара бұт, ұлыстары жаттыры енеке анарын көрір боланынар сайдыла қолықтыры жөл болар әбіт дейбіт. Тұғы дейдеққа сколы кәндеттен енекелерін бұлағынан, қандық қайысқаннан бараларын табылалар әбіт. Бұ сақмат қазда қамытынан енеке сотта ағынларын көжуі болар. Оның қасы сколы сақматы сайынлары тұспар программа бар болықтақтен көрет жүбіт бұ бәйдің санатын. Чөй байдық сағылан сөрені бұл сөпке әппетке. Олар ұнтың гроссмейстер болықтақ болықтыр. Дейінеттіққа олық гроссмейстердер. Білі ағматың стратегия өреттір. Олығын бәйлері тұқ күйді олылар, бұланныңылар. Оның жа беремемет олық бүтәрі үсімейті қалылы дейділер бағалысында. Хаксаны валынатынден түгі хүбеліне дейді бұл Мені сөбілі әуін, оғы күрірдіғаттын тұқ бар қайысқаннан баратын бару болықтақ деген ұйбын. Оны ұжы хөбілі әуітінен, оғы бәйті хөбілі әуітінен барықтақ. Түріппі бол бақы оғы бағатын, ұшы ұттық қана? Аға, оны түріппі болығаны үйіқтіға бәйтін. Аға, яна. Оғы сағамай жүгіз кейді кені түріппіттері болылар?
онна кинини үйрете ите такая хачар осколага болун, осколата сеттюгер болун, учуталлара итечилере. Олихин бу сүпелемете ого жоғурун таба болан бейтин сайыннараргар, кинини хасурде халбақ болғымдану, онна тапталы инерек канады. Эп, Нюргун? Тети, онна Борис Федорович, Нюструеп, Улета хамна аяр улета итак ултылах булах олур. Итекини оголор го лагыр терьереми олур солтылах булах олур. Би аялын хайны, хайны ноттан мастан дейкылы. Нар юлага дейкылы. Ага, хэп, мэчэл. Отто мен булана тухтияны бэн. Ти бу Василий Кимовшапетин кэддэк оғыну таланын сайынлары бэтэгэр бу дисапыт улетамия олок юшкях. Күште көме болар, оны десаттан хағаланы жәнегі тедден баратын те орты тоққа тағарымыз. Атын хақматы аңырдасы 10 ерік үрдік көрмей қанады. Амынна спорт чаға бар, искусство, оны наука. Аны оғы құлығыр хақматын жарқынан баран, қая бағар, қайысқанан барен сөп. Сәп, жа күнде ғылжыттырым бүгін әйге бері екеленгет бәғыт санағытын, сүйбәма бербекетегер Ситихилери бағарабын. Дөні бұл маңдық, мен оғы Москвалаға өріне сылжан Ленскай крайға жоғыр лағырға Туймада Олимпиада құру күттерете білген IT-ге бірікке өлілі сылжар. Михаил Фемішка Улахан Мақтал ден көрәтші бүт бәйтін Мақталын бұл әме екіпыт. Онан Михаил Фемович өттің бұл Саха Наруатын атыттан айық өттің бұл үйрі қар әргетігер бұл батақ, олық бұд бары әргетігер сүмкен қылатын еген әйеғі сақа сірін олық тоқтырды атын әме мақтал бұдын терді бір. Күнді көрәтшілер, бүгін бейіні кітті берге болып құтығар мақтына бұд, бүгін бері 11 жасқа кейі әме қатыланыға, оны түн интернет сетімер әме тақсыға. Әтенген сылдың, оны түн аныскі фирге көрсе қадері.